Gaput panagsukit dadan keneva, lunod ken patay supapak na, panakay sinat presensya ti Diyos sama, ken panakadusat epekto na. Asiak pa'y ama nagbasol, sinut makaispal kanyak, nakabutbuten ti pagtumpalak, danaw gumilgil ayap. Ni Jesus laeng makasubot, manipot basol kan panakay lunod, isuna laeng makaipaay, itibiyag adinto agsarday. Dat mangipukpukaw ijay litang, umayen ti makay salakan, agbabawi kayo kadagiti basbasulyo, isaganayo ti dalan ti kordero. Jesus laeng makasubot, manipot basol kan panakay lunod, isuna laeng makaipaay, itibiyag adinto agsarday, itibiyag adinto agsarday.